pek te ko seh. Zapei bank nakin lawmnak bia chim hna seh. Zarfa te hika hmun ah nulepa nakin zanghlei cawi in can an pek i anmah an ti khawh tawk in Khrihfabu Bawipa rian an ṭuanmi vialte cungah kan i lawm tuk hringhran ti kha kan fale cung zongah lawmnak biatawi te chim ṭhan ka duh. Tucaan ah hin nan thlacamnak thawng nan hmaika Bawipa nih damnak ṭhawnnak a ka pek i ka dir khawhmi ka hmuh tikah nan cung zong kaa lawm i Pathian min ka thangṭhat ti kha vun chim ka duh. Cu pinah nihin a rami vialte kan nunnak zong ruah u si law Bawipa thong lawnglawng te na si. Damnak kan hmuhmi, ṭhawnnak kan hmuhmi, lawmnak kan hmuhmi, hnangamnak kan hmuhmi le nunnak kan hmuhmi hrimhrim hi Bawipa thong lawng te a si. Hallelujah. Tuzarh chungah vawlei thawngpang kan zoh tikah nan um hun cio in zei khadik nan va ruah te cio hnga ti hi tuchun Bawipa ke hram kan tawn tikah zeidah kan ṭhut hmun in Bawipa sinah lawmnak bia kan chim cio. Kan chan hi kan umnak inn hrimhrim ah chungkhar te tleng tein hnangam tein i lio zongah kan dihlak thih khawh a si. Turkey le Syria hna i an tawnmi kan zoh tikah khin ṭhenkhat cu an nu le an pa le an unau an thi dih i ngakchia te kum hnih fa hna zong anmah lawng te an tang. Nizan ah hihi mawisa duhmi nan um ahcun a nu le pa an um ti lo, cawmtu an ngei lo tiah pali panga news ah khan an vun langhter hna. An chuahmi hna an khamhmi hna kan vun hmuh tikah vawlei tang in an chuah hna tikah khin keimah nih ka timi cu a ceu nu sinah kan Laifa si hna sehla an khek lai le an au lai ning hi anmah cu an vun chuah hna tikah an i lawm tuk i an hmaite panh i nun an va duh ning mu. Na fa va si ve hna selaw. Sihmanhsehlaw Bawipa nih kan dawt i a vel thawngin kannih cu damnak kan hmuh. Tucaah atu caan ah hin Pathian sinah lawmnak hi chim cawk lo he nihin zongah Bawipa bia i ruah hna usih ti kha sawm kan duh hna i nihin ah Pathian bia kan i ruah hnga ding kaa thimmi cu Johan a ngan pali relnak 32 in 34 tiang kha kaa thimmi a si. Chan tawi tawi khawh chungin Pathian bia i ruahṭi ding kan sawm hna i hika hmun kan rat tikah Bawipa nih zeidah kei hi a aw theihter a ka duh timi ruah bu tein thawngṭha zong hi ngaih i zuam usih ti zong kha sawmchi kan duh hna i Caan tampi cu thawngṭha chim lioah thli tein phung hna kan tongh nakhnga lo zong kha cu zong cu ralrinnak a thar in vun chim ṭhan ka duh i Pathian ṭihzah upatnak te he a bia zong he kan ngaih ahcun kan caah kan thazaang a si ti zong kha vun chim ṭhan ka duh. A si si ahcun Thawngṭha bia hmunkhat te kan rel ṭi hna lai i zaangfahnak tein nan kan kahpiak khawh si ahcun Next kha. Bible a ngeimi kan um ahcun kan Bible te kha zoh usih law Johan thawngṭha a ngan pali a hme 32 in 34 tiang. Hmunkhat te a rel ṭi hna usih. Sihmanhsehlaw Jesuh nih annih cu a konglam zeihmanh nan hngal lomi ei awk rawl ka ngei tiah a leh hna. Cucaah a zultu pawl nih cun mi nih rawl an rak pek i maw a si hnga tiah pakhat le pakhat an i ceih. Jesuh nih cun a thawh hna i, Ka rawl cu a ka thlahtu duhnak zulh le a ka fialmi rian lim kha a si, tiah. Cathiang kan relmi kan dihlak cungah Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Nihin ah hin hihi kan dihlak i hrawmṭi dingah kaa thim i Pathian a ṭha tuk hringhran. Atu caan kaa thimmi hi Jesuh Khrih le Samaria nu hmunkhat te ah an i tawnnak chungah an i ruahmi zungzal nunnak ti cu keimah hi ka si. Cu ti a dingmi paoh cu zeitik hmanh ah an ti a hal ṭhan ti lai lo tiah Jesuh nih thawngṭha a chimnak kong kha a si. Khika te khan in kan kahpiak ṭhan i ka lawm. Khikhi Jesuh le Samaria minu an i tonnak a si. Worship hla ah kan sakmi siseh, nihin ah hla kan sakmi vialte zongah Jesuh cu zungzal nunnak ti a si. Cu nunnak ti a dingmi paohpaoh cu an ti a hal ṭhan ti lai lo ti. Nihin ah hin cu kong he pehtlai in i ruah hna usih tiah ka duhmi biatlang tar bantukin ka duhmi cu nunnak maw rawl dah? Kan hnulei zongah Myanmar service ah tlawmpal ka chim i tucaan ah hin a thar in nawl ṭhan dingah kaa thim. Nang le kei tukum Bawipa nih vel a kan ngeih i a thar in kum khat nun nunnak hman dingah Bawipa nih vel a kan ngei i a kan zangfah i tukum chungah hin Pathian bia in nihin ah a thar in thazang la ti u si ti ka duhmi cu tukum ka nunnak ah hin nunnak maw kan i thim lai rawl dah ti hi tlangtar in chim ka duhmi a si. Hi kong he pehtlai in kan hnulei ah khan kumdongh CE camp ah khan ngakchia cawnpiaknak ah kaa tel ve i hi kong hi tlawmpal ka cawnpiak hna. Hi Baibal cacang he pehtlai in bia pakhat ka hal hna i nan zeidah nan ei duh bikmi rawl nan favorite food hi zeidah si tiah ka hal hna. Mary nih Cungcin a nau nu Mary nih khan kei ka duh bikmi cu lai rawl lai buh le lai chuan lai ti hang te a si ti. Ka vun pe rihmi cu a si ahcun Mary cu rawl na duh bikmi te kha an in hun i ei lai ah khan na nu nih rian in fial selaw ka fa cucu va tuah ta ti in ti selaw rawl ka ei khawh in ka nu ka va kal te lai na ti lai maw asilole na ei hlan ah dah na kal lai ka ei ta lai i ka nu nuan hnu cun ei khawh in ka tuah te lai ka ti ko lai a ti cun a si ahcun parku nang tah ka ti parku nih a ruah a ruah i Mary a phitmi he a dang in a phitmi a thluak a ṭha ngaimi cu ka ei hmasa lai ti zong a ti lo cun ei loin ka kal lai ti zong ti loin cu rawl te cu kaa put pah lai i ka nu a ka fialnak ah ka kal te ko lai ti a thluak ṭha ngai chim duhmi cu cucu nang le kei minung kan nunnak ah hin kan nunnak ah hin rawl hi a rak biapi tuk in kan nunnak ah hin a um. Cucaah keimah nih ka vun pehmi cu cu ahcun Jesuh cu a pa nih ka pa nih a ka fialmi rian tu kha ka ṭuan hmasa lai i cu ka pa nih a ka fialmi rian lim hmasa kha zeiti ka rawl ei ding a kong nan hngal lomi rawl cu a si a ti. Kan fale nih hi Pathian biathuk hi an pem hnga maw timi kha ka ruat ngaingai. Nihin ah upa lawngte kan si caah Pathian kan Bawipa Jesuh Khrih nih zei ruang ah dah nihin kan cang thim ah hin zei ruang ah dah a kong nan hngal lomi rawl ei ding ka ngei a ti pakhat. A vun fianter rihmi cu cu rawl cu kei ka rawl cu ka pa duhnak tuah kha a si. Cun a ka fialmi rian lim kha a si a ti. Biatak tein kan nunnak caah hi bia hi ruahṭi hna usih law ti kha a hmasa bik ah kan sawm hna i Jesuh nih a zultu hna a cungah a tuanbia kan zoh tikah khual an tlawn pah in Samaria ram kha an rak pal i chuncaw ei tik hrawng si caah a zultu hna nih rawl cawk ah khuachung ah an va lut te. Khuachung ah an va lut i cu khuachung ah an va luh kar ahcun Jesuh cu tikhor pawngah a ṭhu i cu lio ahcun Samaria minu tithan ah a ra i an i tawn kha a si. Bia an i ruah i cu bia an i ruahmi cu a tanglei ah hmunkhat ah kan zoh ti te lai i bia an i ruah cuahmah i cu an i ruah lio ahcun Rawl cawk in a rami zultu hna cu rawl cu an rak i cawi pah i Bawipa, rawl ei cang u si tiah an rak sawm. Cu lio caan ah Jesuh nih a timi hna cu a kong nan hngal lomi ei awk rawl ka ngei. Cu ka rawl cu ka Pa duhnak tuah le a ka fialmi rian lim kha a si, a ti. Cucaah ngakchia sinah si i ngakchia sinah cu bia cu ka halmi hna a si. Nang le kei cu zungzal in kanmah duhnak tuah kha pakhatnak si zungzal. Jesuh cu zeitluk in a paw a ṭam zongah zeitluk in a thinlung le a hmurka in a awr in zei a duhmi thil a si zongah a pakhatnak ah a pa duhnak tuahtu kha tuah hmasa aa tim. Cucaah cun hi hmun ah cu lawng si loin thuk deuh in kan hmuhmi cu cu lio ah cun a pa duhnak tuah Samaria mi nu sinah thawngṭha phuan in amah khamnak a cohlan tiang Jesuh nih aa timmi cu rawl ei hlah ning. Cu hmun he cu he pehtlai in nihin ah Bawipa nih nihin hla mino nih hla kan theih bantukin nihin hi kan caan hi caan chia ah kan um. A caan tlawmte kan ngei. Cu lio caan ah thlarau tlau tlaih ding le hi kan rian ngan bik a si kha nihin ah hla mino nih an sa. Cucaah cun cu lio caan ah Jesuh Khrih hmanh nih thlarau tlau pakhat tlaih khawhnak ding caah hin a tuahmi cu a duh tukmi rawl ei loin paṭam an um lio caan ah rawl ul in Pathian sinah bawmh hal in mi pakhat thawngṭha an pem khawh nakhnga thlarau thiang thlarau bawmhnak hal kha a rak si. Hallelujah. Cucaah cun kanmah ṭhawnnak, kanmah fimnak sawsawh in papuar lakin rawl ei bu in hnangam bu in Thiang Thlarau ṭhawnnak hi Jesuh hman nih a herh zungzal ti kha fiang tein kan hmuh. Jesuh nih hika hmun ah a thimmi cu Pathian rian a ṭuan tikah amah fimnak le aa timtuahnak lawng kha za lo. Pathian bawmnak hal ding ah ka tlin hlan chung cu rawl ka ei lai lo. Cu he pe in a hramthawk ah chim ka duhmi cu tukum hi BBC zumtu u le nau hna rawl maw kan i thim lai rawl ul in Thiang Thlarau thazaang a lami thawngṭha rian tlamtlinnak ding caah hin hmual a ngeihnak ding caah hin rawl ul in thlarau thazaang a lami si hna usih. Hallelujah. Cucaah cun nunnak maw rawl dah? Nifa kan nunnak ah hin rawl nih a dirhmun cu pawcawmnak ca a herhmi kawlhawlnak vialte kha a huap dih. Cu nih cun thlarau ṭhawnnak lei dawnkhantu a si zia hi kan rak thei lo. Cucaah tuzing in a thar in hi rawl kong hi biatak tein chim kaa tim i zei ruang ah dah Jesuh Khrih nih hi ka hin rawl le nunnak hi pehte in hi Samaria he an i tawnnak kong ah hin a rak telh ti hi thukpi in ruah kan hau. Zei ruangah dah rawl le nunnak hi a rak telh an tuan a tuanbia hin ti hi a thar in ruahṭi ding ah hin sawm kan duhmi hna si. Minung hi nunnak hi ka kilven taktak ko, ka nunnak hi ka care taktak ko ti hi kan ti dih lai. Zeicahtiah cun kan ṭih ngaingaimi a sang tukmi chengpalang vawlei zoh ah khin minung hmanh hngerte tia in a langmi hmun ah kan kai can ah khin zeitluk in dah kan sam zong dir dih in kan ṭih. A ruang nunnak kha kan kher caah a si. Cu ve bantukin thawngpang chia kan pawng ah a kan naih i cu lio caan ah zeitluk in dah kan thin a phan. Thinphan le ṭihnak timi hi zei in dah rat? Kan nunnak kha kan kher caah a si. Sihmanhsehlaw cu he aa khat komi kan nunnak a hlo khomi kan or rawl ruangah cun ahohmanh thin a phangmi kan um lo. Ahohmanh a ning a ṭimi kan um lo. Kan hnulei ah inncung i kan chiahmi seh khi company kan remh ter hna i Ra kai ve ta pastor pa an ka ti i ka kai i company rami pa nih cun ka kai ah khan amah amah bantuk khan a ṭih ngai lai tiah ka ruah cu. Biatak tein hek chak tiah ka tlaih piak. Keimah cu tlaih hau lo vung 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 ka kai tawn ko cu. Mah cu tlaih lo in ka kai lai ka vun ti ka ah no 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 ti hi biatak tein a ka tlaih piak i mah tluk cun safety ah khan an i ralring timi kha ka hmuh tikah aw hihi ram a fim deuhmi an nunnak a si ti kha ka hmu i a ṭih ngai bang khin ka hei kai ve. A cung a tanglei ka zoh tikah ṭih a phu bakmi a si. Ka rak ṭih taktak. Kan inn cung hi sang a sang cu. Mah hnu cu a ṭum lei kha cu foi le bai ka ṭum ngam ti lo. Zangfah la nih rak ka tlaih piak ṭhan ka ti, cung in ka tlaih piak i ka ṭum ṭhan. Sihmanhsehlaw nihin ah Laimi kan lak ah hi tluk in a sangmi kan ṭihmi kan sam zong a dir dih tiang kan cuar zong a hit dih tiang in kan nun a kan kher i kan ṭihmi nak in ahodah lungpang in a tla i a thimi timi America ah America a phanmi vei pakhat tal kan um maw? Um hlah. Inncung sang in a tla i a nunnak liam timi kan um maw? Um hlah. A kan thattu kan Laimi caah ral do bantukin kan ral lianngan bik cu ralhrang nihin ah mino ṭhaṭha hna a that cuahmahmi hna nakin America ram ah hin Laimi kan thihnak bik hi rawl ruangah a si. Tukum zong ah hin kan kan or nih a duhmi rawl a thim loin Kan pum nih a duhmi rawl i thim hi a thiammi BBC chungkhar si ko sih. Bawipa nih kan pum a zohkhenh thiammi zumtu si zong hi Bawipa nih a kan fial. Cu nakin a let tampi in a thuk i a sang deuhmi hi Baibal nih a kan cawnpiakmi cu zungzal nunnak a si. Zungzal nunnak nihin ah rawl in a rami pawcawmnak ruah ruangah nihin ah Pathian biakinn zong phanh ti lo. Pathian i bochan le a cungah lawmnak nun zong theih ti lo. Kan tlam a tlin ko ahcun Pathian sin zongah thlacam cah ding zong ngei lo. Mah dirhmun kan phan khi zeitluk in dah ṭih a nun. Zeitluk in dah ṭih a nun. Cucaah cun tukum ah nang na chungkhar ah nang pakhat na nunnak ah kan Khrihfabu ah zeidah biapi deuh in kan chiah lai? Rawl maw nunnak dah? Ti kha hi Baibal chung hin a thar in sawm le ca kan duh ṭhanmi hna a si. Minung hi ca an ṭialmi kan relmi ahcun kan chuah le cangka nihin ah nau pahnih pekchanhnak kan ngei hna. Nau sem khi sizung zong ah nu le pa nih kan theih. Nau chuah caan ah hin keimah zong tampi kaa tel i an chuah lio caan hrimhrim ah hin sia siamah te nih hin an lak i an nu ṭang te ah hin an bawhter. A herh bikmi cu nu ṭang. A pakhatnak ah nausem a chuah cangka nang le kei zong kan rak si cu. Kan chuah cangka in kan hlam a hlammi cu ei a si, a or a kawl ti a si. Kanmah nih kan theihmi cu nau cu a chuah cangka bakin aa tiah ai e ti kha kan theih. A ai hlan ah nau nih a hlammi cu a or a si. A or a si tikah a or ah a hlammi kha ahohmanh nih pek le tu um lo tikah a ai kha si. A ai cu zei ruang dah ai? Pathian a sawm kha rak si lo. A aimi cu a paw caah a or a hlam caah rak ai. Cuticun minung hi sermi kan rak si i nangmah le keimah zong kan chuah tikah cucun a rak chuak i a rak ṭhangmi kan si. Cucaah cun Jesuh nih cucu fiang tein a theih caah a sung tukmi zungzal nunnak kha cu minung caah a sung tuk in an hmuhmi an paw nih hin zungzal nunnak kha a dawnkhan timi kha a theih caah hi Baibal ca chungah hin nunnak le rawl hi compare in Jesuh nih a langhtermi a rak si. Cucaah cun Paul zong nih a timi cu an Pathian cu an paw le an awr te kha rak si ko ee tiah Filipi cakuat a ngan pathum a hme 19 ah fiang tein kan hmuh. Annih cu rawhralnak an phan ko lai, zeitintiah an Pathian cu an awr le an pawpi. Translation pahnih ah NIV le NLT, New Living Translation nih cun they are headed for destruction and their God is their appetite. Appetite timi cu or a sullo silole an feeling, an lungthin nih tuah an duhmi, an or nih ei a duhmi paohpaoh kha an Pathian a si a ti. NIV nih cun zeitin a ti? An Pathian cu an stomach kha si e, an pawpi si e. Nihin ah minung hi Pathian tel loin zum lotu kan nunning ah zumtu zong cu nih cun zeitluk in dah a kan hrawh ti kha kan paw cun kanmah taksa nih kan duhmi nih hin zeitluk in dah Pathian lei ah a kan dawnkhan timi kha Jesuh nih fiang tein a hngalh caah nihin i kan kan i thimmi kan cang thim ah hin compare in a kan cawnpiakmi si ti kha kan hmuhmi a si. Cucaah a hramthawk bik ah Genesis chungah kan vun zoh tikah Genesis ngan pathum a hme pali panga ah kan hmuhmi cu Satan nih cun a ti. Cucu a hman lo. Cucu a hman lo timi cu khi dum laifang i thingthei khi dah ti lo cun a zei paoh thingthei hi ei khawh si ko. Dum laifang thingthei pakhat i a tlai belte kha ei hlah u tiah a kan ti tiah Eve nih rul sinah a ti tikah a lehmi cu hitihin a ti. Satan nih cun cucu a hman lo a ti. Pathian bia kha a hman lo a ti bak. Nan thi lai lo a vun pe rih. Nan ei ahcun amah bantukin hngalhnak nan ngei lai a ti. Cun nu nih cun mithla ngai a si le mitthi ngai a si kha a hmuh tikah a fimmi si cu zeitluk in dah a nuam hnga kha. Nu nih cun zeidah ruah, zeitluk in dah Pathian bantuk va si cu a va nuam hnga ti kha a ruat. Zeitluk in dah a nuam hnga ti kha a ruat i thingthei cu a ei i cu cangka in taklawng a si kha an i hngalh e Ngaihchia tuk si. Bawipa nih a dawt ti amah mui keng in nu pakhat pa pakhat ka ser lai a ti. A ser hmasami a zohthlami minung hrimhrim kha pakhatnak an tluknak cu zei ruang le si? Rawl ruangah a si. Rawl ruangah a si ti kha fiang tein hika hmun ah kan. Cu tikah relnak pariat kan zoh ahcun zanlei sang ah Bawipa cu a dum chungah aa chawk thawng kha an theih tikah an i thup a ti. Cun Bawipa nih cun Adam khoika ah dah nan um tiah a vun hlam colh. Adam nih cun zeitindah leh Bawipa naa chawh thawng kha ka theih i taklawng ka si caah ka thin a phang i kaa thup tiah a leh. Taklawng ka si kha ka theih i kaa thup tiah a leh. Nihin ah taklawng si i ningzah in i thuh khi Bawipa sinin a rak si lo. Bawipa nawl ngai lo cangka khin a rami zumtu kan nunnak ah a si ti kha hika hmun ah fiang tein a lang. Cu tikah Pathian nih bia pakhat a hal. Cu bia cu a rak biapi taktak mi a si. Zeitindah hal ti ahcun Pathian nih cun aho nih dah taklawng na si cu an chim. Nihin ah hin nifa kan nunnak ah Pathian bia ngai loin kan nun can ah khin zumtu na nunnak ah Bawipa nih bia a kan hal zungzal. Aho nih dah taklawng na um cu an chimh. Aho nih dah kei cu mi tual tum lo ka si santlai lo ka si zeihmanh a tuah kho mi ka si lo. Ti khi Bawipa sinin a ra lo timi kha fiang tein a lang. Bawipa cu mi mi derthawm ka si tiah zeitik hmanh ah thazang petu zungzal a si. Cucaah cun hika hmun ah Pathian nih hin aho nih dah an chimh timi bia nih hin zeidah a langhter ti ahcun cucu a hman lo. Pathian bia cu a hman lo timi hi atu kan chan ah hin minung tampi nih Baibal an kaltakmi a langnak a si. Nilah rul nih Eve sinah a chimmi bia hi nihin kan chan ah zumtu lila zong kan thluak ah a cam bikmi cu a lenglei aw Pathian bia out of the Bible Pathian bia pinle in aw leng nih hin kan nunnak he influence a tuah. Cu ruangah cun Bawipa nih bia kan hal zungzalmi cu aho nih dah cucu an ti? Pathian bia pin in na nunnak zeihmanh um ṭung lo ti kha a si. Nang na nunnak ah zei nih dah influence a kan tuah? Nihin ni chan ah hin media aunak aw thawng tam tuk. Online a tam tuk. A lenglei minung aw tang a lenglei bia tam tuk. Eve le Adam chan nakin nihin ah hin Pathian bia pin in a leng aw a tam chan lio ah kan um. Hi lio chan ah Pathian nih question a kan hal zungzal mi cu aho nih dah an chim. Pathian bia ah maw na dir silole a leng aw dah na dir. Aho nih dah an chim ti hi Pathian nih question a kan hal zungzal. Cucaah cun nihin ah hin a hman lo nan ei zongah nan thi lai lo a poi lo timi bia hi nifa kan nunnak nih ah a kan hruaitu a rak si. Pathian nih ei lo nan thi lai timi nakin kan ban khawh diomi kan i lak khawh diomi Eve zong nih aa lak khawh diomi cu Satan nih a lenglei aw in a hman lo cu Pathian nih an timi hna cu nan thi lai lo timi te kha aa nunpi i a ei tikah veikhat a rawl ei nakin Pathian he zungzal zungzal an i ṭhen. Ngaihchia tuk si. Cucu zungzal in kan theihmi si nihin ah kan cawnmi Jesuh Khrih nih Samaria minu sin i bia a chimmi he khan nihin ah khan a thar in cu nih cun thazaang a kan pek ṭhanmi si. Cu pinah nihin ah hin kan tukhal Bawipa aw tu thei loin vawlei aw lawnglawng nih nihin ah hin a kan hruai. Minung aw, media aw, online aw, A lenglei i aunak aw vialte nih hin nihin ah kan nunnak ah lam a hruai tikah kan i thim zungzalmi cu zeidah kan i thim? Nunnak maw kan i thim tawn rawl dah? Adam le Eve zong nih an i thimmi kha Pathian bia nih fiang tein a kan chimmi a si ti kha hika hmun ah langhter ka duh i Eve nih nu nih thingthei a einak a ruang hi hika hmun ah tlawmpal vun pe chih ka duhmi cu a ruang phun hnih um. A ruang phun hnih pakhat cu cu thingthei cu mithi ngaimi le mithlang ngaimi thingthei a rak si tikah or nih khan ei a rak hiar tuk tiah Baibal nih a ti. Ei a rak duh tukmi thinlung kha a pakhatnak si. Cun a pahnihnak cu zeidah si ti ahcun a pahnihnak cu Pathian bantuk va si cu zeitluk in dah a nuam hnga ti i a ruahnak a si. Hohmanh nih nihin ah hin hika a rami kan dihlak zong siseh, zumlotu zong siseh, minung kip nih hin kan duh bikmi cu Pathian bantuk si cu kan duh dih. Zumtu hmanh ah kan aupi bikmi cu Pathian muikeng kan hi kan uar ngaingai. Zei ruangah uar phu a si? Mah belte aa dannak cu Pathian bantukin si kan duhnak, kan uar ning, kan hmuh ning le kan ruah ning belte aa dang. Zeicahtiah cun ṭhenkhat nih kan Pathian duhmi kha Eve bantukin kanmah duhtlinnak le kan zeitluk in dah va nuam hnga mu vawlei cung ah hin Pathian bantuk hin tuah khawhnak va ngei ning law ti khi kan ruahmi khi a dang cio ti kha pakhatnak ah langhter ka duh. Hi kong he pehtlai in a thi ciami Reverend Dr. J. Ral Buai nih a chimmi ka philh khawh lomi cu Laimi nih hin kan mit kan i chin i thla kan cam i vancung ram khi kan mitthlam in kan vun suai tikah hin cu kan suaimi cu America hmanh a tluk lo ee ti. Cucu a ka khua ka ruahter lai. Nihin hi minung nih Pathian timi kan ruah ning le amah bantuk si sadu kan thah ning hi kan sining le kan ruah ning aa dang cio. Nang zeitindah Pathian tluk si na duhmi hi Pathian muiken na duhmi hi zei khi dah a si? Kan ngakchia lio ah hei ti ko ning law tangkua kan kai lio ah ka hawipa he Thantlang ah kan kai ti i inn kan hlang ti. Kan har ngai i Culio ahcun kan khualei ka nu ka phil khawh lomi cu khualei phaisa ka cah hna i ka nu nih kuat ding a ngei lo i ma cu taklawng pi in khual Thantlang a kalmi an um ko ṭung i a va ti i siherhnak he fanghra rak ka kuat. Fanghra cu tu caan ahcun ni chuak ka si cu mu. Sihmanhsehlaw cu fanghra te cu Thantlang ahcun mai pum khat khi mah lio ahcun thongkhat zakua le kum 80 hrawng ah a si. Cu lio ahcun mai pum khat khi fang khat hrawng in cawk khawh a si. Sa tu cu kan cawk kho lo. Mah cu si sa kan ei kho bal lo. Kan ei bikmi cu an thor caan an khua le an kan kuatmi khi tihang kan chuan i a hang din ding dang kan chiah. Hang kan zaw te a fe an thor caan a fe khi ngapi in kan kio ṭhan. Kan kio mah cu chunzan kan i meh. Mah cun sianginn kan rak kai. Cu ka, ka hawipa cu tu hi ka ruat i aw mah ka hawipa kha stress a si ko tiah ka ruah. Veikhat cu a dam lo i ka dam lo e sizung ah rak ka piah doctor sin ah ti. A zei nan dam lo ka ti thlalang ah bi i nang cu kan zoh e na mit mu khi tikhin khin a kal cu a ka ti. Keimah cu thlalang ka zoh lengmang a kal kho lo ti. Ka dua nangmah te thlalang na zohmi cu zeitin nan mit mu a kal kal lo cu na theih lai. A si kho lo ka dam lo ti. Dr. Hmu Thang sinah ka piah i Dr. Hmu Thang nih a lungthli khan a zawtnak a chim lo. Aw sizung ah um seh. A um de deuh, a zual de deuh. Nikum kum sa khan a kan thih ta. Tangkua kan kai ti keimah nakin a zual hnga deuh. Sifak tein kan kai. Cu lio ahcun khua lei kan ngai tuk i veikhat cu bia khua lei ngainak pa he bia kan i ruah i bia ka ruahmi cu kan i lai ah khan a si ahcun atu hi zei si dah na duh tiah bia ka hal. Keimah nih ka ruahmi cu khua lei ngaihnak kha kan vun ruah caah vate si ning law kan thla in kan zuang hnga i khua kan va tlung hnga a ti ruah lai tiah ka ruah i amah nih a hammi cu Pathian bantuk si ka duh ti. Ziah ka ti. Pathian bantuk si ning law atu hi phaisa thongkhat um ka ti lai a um lai ti. Ziah thongkhat thengmang cu thongkhat a ti. Cun zeidah ka ti ri i inn Thantlang ah kan pawng ni chawn pa te inn hrawng ah khin inn sihring an thumi a dawh ngaimi te um i inn dawt hnih sihring thumi chuak ka ti lai a ra lai atu kan inn kan hlan mi ah kan um ti lai lo ka cun kan um lai cun ta ka ti voksa vui taktak in ei ding a ra ka ti lai a ra lai vui taktak in zan lei kan ṭhuat lai ti Ka ruahmi cu khua ka ruahter ngai. Aw, a lungthin a hman ko. Ngakchia bantukin a duh bikmi vawlei cungah Pathian si cung i inn dawt hni te thing inn va si hnga, tingbaw si thuhmi va si hnga mu. Mah thengmang va, va thim hnga. Cun phaisa zong cu a million zong i thim ding simi thongkhat thengmang va thim hna kha. Cun ei le din ah voksa voi tak in ei kha a va thim tikah aw Pathian tluk si i cute ruahnak tiang cu Pathian bantuk si kha a saduhthah si mu ti kha khua a ka ruahter ngaingai. Cu ve bantuk nang le kei zong hi Eve zong nih Pathian tluk si a duhmi cu a pumsa duhnak a riam khawhnak ding caah a duhmi paohpaoh kha tuah khawh ning law zeitluk in dah a va nuam hnga ti ruahnak in Eve nih Pathian tluk si a duh caah Baibal kha a hman lo tiah a timi a lenglei aw Satan aw tu kha a lak i rawl veikhat einak in a nunnak a hlo. Ni zongah cucu bantuk cu kan nunnak ah hin tu le tu in a ra pengmi a si. Nihin ah zumtu u le nau hna, atu kum kar kan hlannak zongah a kan hrawk khotu hi kan ṭih taktakmi meithal aa kah lengmangmi pong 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 tiah ti nihin kan ram bantukin i kah lengmang nak tang i ralzam bantuk kan si lem lo. Cu zong nih a kan thahmi nakin a tam deuhmi nihin ah Pathian nih a kan serpiakmi rawl a hman zia kan thiam lo ruang le pawcawmnak a hman zia kan thiam lo ruangah hin Pathian nak cung in nihin ah kan nunnak nih lam a kan hruai ti kha fiang tein kan hmuh. Cu lawng si loin Esau kong kan hmuh. Genesis a ngan 25, 29 ah siseh, Hebrew a ngan 12, a hme 16 18 ah fiangte kan hmuhmi cu hi a si. Nang hngal bantukin thlarau lei thil zeihmanh ah a rel lomi Esau bantukin si sual hlah u. Amah nih cun rocotu sinak kha veikhat rawl ei men ah a zuar ko. A hnuah a pa thluachuahnak kha hmuh ṭhan duh in mitthli tlak in ṭap lengmang len hmanh sehlaw a tuah ciami kha aa thleng kho ti lo ee. Cu zong cu thlarau thihnak zeitluk in dah Esau caah Bawipa nih a ro timi cu Bawipa nih pekmi ro a rak si. Cu ro cu Esau nih zei rawl veikhat ei pehang sen veikhat ruangah anih cu a nunnak a thlarau nunnak a liam ti kha kan hmuhmi a si. Cu pinah Exodus 15 le 14 pathum ah kan hmuh rihmi cu Bawipa nih Egypt ram ah khan rak kan that lawlaw selaw kan duh deuh hnga. Egypt ram ah khan cun sa um hram ah khan kan ṭhu i kan duh zat in rawl kan ei. Sihmanhsehlaw atu cu hi ramcar chungah hin na kan chuahpi i rawl ṭam in kan thi dih cang lai an ti. An kaa nih cun Jehovah Pathian cu kan Pathian a si tiah Moses hruaimi Israel miphun nih cun an ti. Sihmanhsehlaw an lungthin taktak nih aa thimmi cu an rawl kha a si i rawl ruangah Pathian hnuchit kha an ṭih lo. Cu ruangah cun an cungah Pathian lung a tling lo. Cucu an aw ruangah khan a rak si ti kha fiang tein kan hmuh. Jesuh Khrih a rat hi cu rawl in sal ah a kan hruai i Pathian leikalnak a kan dawntu a si zia kha Pathian nih hihi pakhat a si ti theih duh ah Jesuh Khrih cu a Pathian sinak kaltak in vawlei ah kan caah khamnak rian ṭuan dingin nunnak rian ṭuan dingin nang le kei zungzal nunnak kan hmuh nakhnga a rak ṭum a si. Cucaah cun Jesuh Khrih nih a chimmi bia pakhat cu Matthai a ngan pali pali ah kan hmuhmi cu Satan nih Jesuh kha Adam le Eve bantuk khan tukforh ve kha rawl in tukforh ve kha aa tim. Cu tikah Jesuh nih cun Cathiang nih pei minung hi rawl lawngin an nung kho lo. Sihmanhsehlaw Pathian nih a chimmi bia paohpaoh cu an nunnak a si lai a ti kha tiah a ti. Jesuh nih a lehmi a si. Adam le Eve nih rawl ruangah Bawipa he an i ṭhen. Satan cuka cun teinak a hmu. Jesuh Khrih a ra i aa nawlh ve. Cu lio caan cu zei caan dah si? Jesuh Khrih hi khamnak rian ṭuan aa thawk tikah Pathian fapa si ko nain atu kan chim bantukin Pathian sinak kha aa ngei dih ko nain tuah khawhnak zong ngei dih ko nain Thiang Thlarau aa sawm. Rian ka ṭuan cang lai a ti tipil in khawh in rawl ul in rawl nih hin taksa zeitluk in dah thlarau lei ṭhawnnak dawntu a si kha fiang tein a hngalh. Jesuh hmanh nih Thiang Thlarau sawmnak ah rawl a ul si ahcun nanmah le kanmah khawika in dah thlarau thazaang kan lak lai? Ni 40 rawl un in thla cam lio caan ah Satan a rat hi a si. Eve le Adam zong kha thlacam in an rak um lio si selaw an sung hnga lo. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih cu zeitik hmanh ah aa thimmi a hngalh. A ṭuan hnga ding a hngalh. Timhcia ralring in a um zungzal. Cucu nang le kei kan zohchun tlak a si. Cu lio caan ah Satan nih a tukforh tikah Jesuh nih cun minung hi rawl lawnglawng in an nung lo tuk. Sihmanhsehlaw Pathian kaa in a chuakmi paohpaoh kha kan nunnak a si tiah Jesuh nih a lehnak a si. Jesuh ṭhiamṭhiam nih Matthai a ngan panga paruk ah dinnak kha rawlṭam tihal in a halmi cu thluachuakmi an si. Bawipa nih a khimter te hna lai. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Nihin ni caan ah hin rawl in nifatin te kan ṭam hal. Sihmanhsehlaw Jesuh nih a pekmi hna zungzal nunnak cu zeitik hmanh ah an ti a hal ṭhan ti lai lo. Cu ti hal ṭhan timi hika Baibal nih a hmanmi hi zeidah a si? Vawlei taksa duhnak le aw nih a duhmi vialte a hal in hal lengmang kha Jesuh a tongmi paoh le Jesuh Khrih cohlangmi paoh nih cun zeitik hmanh ah an ti hal ti lai lo. Samaria minu kha Jesuh Khrih nih relnak pasarih Johan a ngan pali Jesuh Khrih nih Samaria nu khamnak ding caah a rian a kong nan hngal lomi rawl ei awk ka ngei a timi rian kha zei in dah a thawk? A hngal bal lomi minu Samaria mi a si fawn. A thawk tikah minu ti din khat in rak ka pe a ti. Ti din khat in rak ka pe a ti. Hika hmun ah Jesuh Khrih ministry rian a ṭuannak a strategy hi kan i cawn awk ding ding hrimhrim lesson pakhat si. A ti pin ah Samaria le Judah karlak i Judah mi nih zeitluk in dah Samaria mi an nek hna i sihmanhsehlaw Samaria mi cu anmah te khan Judah cu a sang tuk an i ruah i Samaria cu niam tuk an ruah tikah a thleidangtu cu Judah mi an si. Samaria mi nih cun Judah mi nih an hrial hna zongah Samaria mi nih cun kan hrial ko hna seh an ti i Judah mi nih anmah an kho an kheng zong an hrawm hna lo. Sihmanhsehlaw Samaria mi nih cun anmah nih an hrawm hna lo caah i hrawm lo kha an si. Chim duhmi cu cucaah Baibal ah hin Samaria mi ṭha pa te hna khi zeitluk in Judah mi an i uah i kan thianghlim tiah an i ruah i an hrial hna ah thluachuahnak tu Samaria nih an co deuh. Hi kong ah hin Jesuh nih Judah mi si ko nain Judah mi dirhmun in minu nih hin Pathian fapa Messiah si ti a thei rih lo nain Judah hmuhmi in a hmuh. Hi lio caan minu ti din khat in rak ka pe a timi cu amah he hawikomnak ser i ka min cu amah a si tiah Mirang nih welcome an kan tuah hmasa mi kha Jesuh Khrih a strategy si. Ahohmanh Jesuh Khrih na thleidang. Pathian rian kan ṭuannak ah zeitik hmanh ah Jesuh Khrih a strategy in misual kha an sinak kha thlerpiak hna hlah usih. Thleidang hna hlah usih ti kha Jesuh Khrih strategy kha hika hmun ah fiang tein a lang. Cucaah cun minu nih cun ti a pek ti kha Baibal ah a ṭial lo nain a vun pehmi cu nangmah nih na ka pekmi ti cu kan din lai i kan ti a hal ṭhan lai. Sihmanhsehlaw keimah nih kan pekmi ti cu na din lai i zeitik hmanh ah na ti a hal ṭhan ti lai lo. Pakhat. A pahnihnak ah cu a dingmi ti a dingmi paoh cu an lung chungah hin zungzal nunnak certi a put lai e. Hallelujah. Zungzal nunnak certi a put lai. Ni hin zungzal nunnak certi Khrih sinin a hmumi zumtu kan si ko nain zei ruangah dah vawlei ah hin kan ti hal ṭhan lengmang? Cu Christian si. Cucu nihin ah a thar in ruah ṭhan ding ah hin Pathian bia in nawl ṭhan kan duhmi hna a si. Johan a ngan pali a hme pasarih ah kan hmuhmi cu Jesuh nih cun minu oh Biathlam Biathlam a ngan pathum pakul ah ngai hmanh innka hram ah ka dir i ka kingh. Mizei maw nih ka aw a thei i innka kha a ka on si ahcun ka lut lai i an rawl ka ei lai i keimah ka rawl zong kha an ei ve lai ti hi Biathlam a ngan pathum pakul ah kan hmuh. Cu nih a langhtermi cu minu nih Jesuh nih minu kha ti a hal i cu a halmi cu amah he hawikomnak ngeih hmasa kha asilo ahcun amah thinlung innka kingnak caah keimah cu amah ka si tiah amah welcome nak strategy kha si. A welcome nak lawng si loin a ti te zong kha aa hrawm. Cu hnu ah Jesuh Khrih nih a ngeihmi ti kha zungzal nunnak ti kha kan pek ve lai tiah a ti. Cu ve bantukin biathlam pathum pakul ah kan hmuhmi cu ahohmanh kei cu ngai hmanh in nan innka hram ah ka dir i ka king lengmang kan sawm hna ka za kan chan hna ti kha si. Cun mi zeimaw nih innka ka on si ahcun ka va lut lai an rawl te kha fellowship kaa hrawm lai. Mah lawng cu dih maw? Dih lo. Samaria minu nih ti a pek bantukin Jesuh nih a pek vemi cu zungzal nunnak amah nih aa rak kenmi nunnak kha a si. Hallelujah. Cucu hika hmun ah Jesuh Khrih a rianṭuannak strategy kha fiang tein kan hmuhmi a si. Cucaah cun cucu a ti cangka in minu nih cun a kong kha detail kan kal ti lai lo e. Minu nih cun Jesuh kha Messiah a si timi kha a cohlan. Bia an i ruah cuahmah lio ahcun lamkaltu pawl nih rawl cawk cu rawl he cu an ra i an bia kha an tan hna. Anmah nih an ruahmi cu Baibal ah a ṭialmi cu zei ruangah dah Jesuh nih Samaria nu khi bia a ruah hnga? An tiah an ruah nain amah cu an hal lo ee. Cu lio ah cun minu tu cu zeidah tuah? An bia kha tan i Jesuh a bia vialte cohlang i a thinlung dih-umnak in ti a pekmi te cu Jesuh aa hrawm i Jesuh zong nih zungzal nunnak ti kha a pekmi kha a vun co ve tikah zeidah tuah? A tuahmi cu a ti thanmi rian kha a ti um kha kaltak in a ṭhutpi khawh lomi aa thimmi te cu Jesuh nih hin a kan tlangtar a si. Jesuh nih nan hngalh a kong nan hngal lomi ei awk rawl ka ngei. Cu rawl cu ka pa duhnak tuah a si. Ka pa nih a ka thlah hnawhmi cu zeidah a si? Vawlei ah minung nih khamnak rian zungzal nunnak an hmuhnak hnga kha a rak si. Cucu Samaria mi nu nih a vun co ve cangka in a ti um kha a kaltak i zeidah a thim? Minung rian, minung or, minung pawcawmnak rian kha a kaltak i caan a ngei chunmi ah a khuami, a chungkhar, a unau kha sihernak a ra. Zeidah a thim? A rawl a kaltak. A dinmi dinti a kaltak. Cucu nihin ah kan tlangtar nih a ngeihmi a si. Cucaah cun Jesuh nih lamkaltu pawl nih Bawipa rawl kan ei lai an ti. Aw kei cu ka ei lai lo. A kong nan hngal lomi rawl ei ding ka ngei. Cucu ka pa duhnak tuah a si. Hika ka rat hi hika nan sin ka rat hi ka pa nih a ka fialmi rian lim lawngawng kha kei ka rawl thaw bik a si ti kha Jesuh nih a lehmi hna a si. Cu a lehmi hna cu a cawnpiakmi Samaria nu nih khamnak a co tikah Samaria nu a nun bak a lang ve i aw kei ka ṭuanvo ngan bik cu dinti hi a si lo rawl a rak si lo ti kha fiang tein a langhter. Cucaah cun Jesuh nih hin din zungzal nunnak lawng si loin kei cu nunnak changreu ka si ti zong kha rawl kong he pehtlai in din kong he pehtlai in a chimmi Jesuh nih Johan ngan paruk 35 ah Jesuh nih cun nunnak changreu cu keimah hi ka si. Ka sinah rami paoh cu ahohmanh an rawl a ṭam lai lo i keimah a ka zummi cu ahohmanh an ti a hal lai lo tiah a ti. A vun pehmi ka duh ngaimi cu a ka thlahtu nih tuah seh tiah a ka duhmi cu hihi a si. A ka pekmi vialte kha pakhat hmanh thlau lo tein ni hmanung bik ni ah nunnak ah thawhter khamnak rian kha a si ti kha fiang tein a langhter. Hallelujah. Relnak 20 ah a vun pehmi cu zeicahtiah keimah kha a ka hmu i a ka zummi paoh cu ni hmanung bik ni ah nunnak ah thawhter kha ka Pa duhmi a si ee. Cucu nan hngal lomi rawl ei ding ka ngei. Ka Pa duhnak tuah kha a si tiah a timi a si. BBC zumtu u le nau vialte tukum chungah hin zeidah kan i thim lai? Vawlei ah kan nunnak a uk bikmi rawl le kan paw caah kan cawlcangmi maw kan i thim lai? Nunnak dah. Samaria nu nun bantukin kan chungkhar tampi canchia kan um. Tukum pin hin zei kan lawh lai kan hngal lo. Cucaah cun kan chungkhar si her hna usih. Kan Khrihfabu si her hna usih. Tukum chungah kan nunnak kip te ah khuaisen i hal usih law zei kan tuah paoh ah nunnak maw rawl dah kan i thim lai ti hi nifa te ruah bu in kal hlan i zum usih tiah sawm bu in ka bia ka dongter kan dihlak caah Bawipa nih thluachuah kan pek te ko seh.